Сәлем, достар. Біз базарға шықтық. Балаға киім алғанда. Кто это? Мама кроссовка пришла. Я. Соболян там. Біз Рамазанға кроссовки алуға келдік. Рамазан келгенше бір 30-40 рет айттау дейм. Кроссовки әпересіз ба деп. Сонымен бірінші Рамазанға кроссовки әперейін деп шештік. Бір жерді кіріп көрек та? Тек арлап шығамыз да. Өй дейтін ау сразу. Башка барет. Где башка? Айым. Кроссовки кирген. Кайсы кане? Алар бар, біз балақайға келдік киім көруге. Коробкасы жоқ та. А коробкасы бар да, бар екен. Екеуі 780 дей ма? Так. Міне, Рамазанның алған аяқ киімі. Былай көрсетші ба? Кроссовки, кроссовки деп осын алды. Сосын нәски. Сосын не алдың?